En la vasta bóveda celeste, donde los astros se desplazan como antiguos heraldos del destino, Tauro se alza como un guardián de la estabilidad, una fortaleza enraizada en la tierra fértil que protege lo que ama con la firmeza de la roca y la paciencia de los siglos. Su energía, nacida bajo el influjo de Venus, vibra en armonía con la belleza, la bondad y el respeto mutuo, pero se endurece como el diamante cuando ante él se alzan actitudes que ofenden su esencia. En su reino, la mala educación es como un viento seco que intenta agrietar los campos, un gesto brusco, una palabra sin cuidado, se perciben como la ruptura de un pacto ancestral de convivencia. Tauro no solo ve el acto, sino la vibración que lo acompaña, y siente en lo profundo que el descuido hacia las formas es un descuido hacia la dignidad misma. Los insultos son para él como lanzas arrojadas contra un templo sagrado. Cada ofensa verbal es un eco disonante que rompe el equilibrio que tanto se esfuerza en mantener. No responde con la inmediatez del fuego, sino con la firme decisión de alejar de su vida aquello que deshonra la palabra. La falta de respeto es una sombra que nunca tolerará. Para Tauro, el respeto no es un lujo, sino el suelo mismo sobre el que se construyen las relaciones verdaderas. Quien lo quebranta, no solo rompe un lazo, sino que demuestra no comprender el valor de la conexión humana. La prepotencia es un veneno que intenta imponerse sobre la calma del toro. En su visión, la grandeza se demuestra en la humildad y no en la opresión. Ante la soberbia, Tauro se vuelve un muro impenetrable, no por orgullo, sino por convicción de que nadie debe imponerse a costa de otro. La maldad, fría o calculada, despierta en él una fuerza protectora. Reconoce en ella una distorsión del alma que no quiere cerca de su vida ni de sus seres queridos. Allí donde otros podrían dudar, Tauro sabe que no se negocia con lo que intenta destruir lo bueno. La falta de empatía es para él como un invierno perpetuo donde las flores nunca brotan. Tauro, que entiende la vida como un intercambio de cuidado y ternura, no soporta la indiferencia hacia el dolor ajeno. Quien no sabe sentir con el otro, se aparta del sendero que Tauro recorre. El egoísmo, esa mirada estrecha que solo ve su propio beneficio, choca con la visión de abundancia y reciprocidad que él defiende. En su mundo, el dar y recibir son los pilares que sostienen el equilibrio, y no hay lugar para quien cierra el puño cuando podría tender la mano. En esta cruzada silenciosa, Tauro se mantiene como un vigía paciente pero firme, seleccionando con sabiduría a quienes merecen compartir su mesa y su tiempo. Cada actitud que no tolera es una frontera invisible pero inviolable, trazada no desde el rencor, sino desde el amor propio y el respeto por la vida. Y así, bajo el manto de las estrellas, continúa su viaje, cuidando el jardín de su alma de cualquier sombra que intente marchitarlo, manteniendo encendida la llama eterna de la dignidad y la bondad en un mundo que a veces olvida su luz. En la profundidad de la constelación que lo guarda, Tauro custodia silenciosamente otros valores que, aunque no siempre se nombran, forman parte de las raíces que lo sostienen frente a las tormentas del mundo. Más allá de la cortesía o el respeto evidente, hay un tejido invisible de gestos, miradas y silencios que para él son señales claras del alma de una persona. Cuando alguien quiebra esa armonía con actitudes frías, deshonestas o desleales, no solo hiere una emoción pasajera, sino que ataca la base misma sobre la que Tauro construye sus lazos. El desorden caótico, no en el sentido físico, sino moral, es un eco discordante que lo aleja. No tolera la incoherencia entre lo que se dice y lo que se hace, pues para él la palabra dada es un pacto sagrado que vincula el presente con la eternidad. El engaño, por pequeño que parezca, es como una grieta que con el tiempo puede partir una montaña, y Tauro no acepta vivir en un terreno inestable donde la verdad no sea el cimiento. La inconstancia en el trato es otra sombra que no encuentra morada en su vida. Tauro percibe como traición el afecto que se ofrece un día y se retira al siguiente, porque su corazón, regido por la paciencia de la tierra, florece en la constancia y en la seguridad de los vínculos firmes. La ligereza con que otros cambian de lealtad o de palabra le resulta incomprensible, como si se arrojara al viento una semilla sin cuidarla hasta que germine. El desprecio por lo que es valioso, sea un objeto, un momento o una emoción, es un golpe silencioso contra la esencia venusina que lo habita. Tauro honra lo que se tiene, lo cuida y lo preserva, y le resulta intolerable la actitud de quien derrocha sin pensar, de quien rompe sin remordimiento, de quien no sabe agradecer lo que la vida le entrega. La invasión de su espacio, tanto físico como emocional, es una afrenta directa. No se trata de aislamiento, sino de respeto por sus tiempos y sus procesos. Tauro es tierra que necesita su ciclo para dar fruto, y quien irrumpe con prisa, imponiendo su ritmo, quiebra la danza natural de su energía.
No tolera la intromisión irrespetuosa ni las presiones disfrazadas de preocupación. La crítica destructiva, carente de fundamento y ofrecida con veneno, es otra de las actitudes que levanta en él un muro de piedra. Comprende que la corrección puede ser necesaria, pero solo cuando nace de la voluntad de mejorar, no del deseo de humillar. Tauro siente que la palabra puede nutrir como el agua o quemar como el fuego, y jamás permanecerá donde el verbo se usa para apagar la luz de otro. También le es insoportable la volatilidad emocional de quienes arrastran a su entorno a un torbellino constante de conflictos sin causa clara. Su naturaleza busca equilibrio, y aunque sabe enfrentarse a las tempestades cuando son inevitables, rehúye de aquellas que son provocadas solo por la necesidad de agitar las aguas. La estabilidad no es para él un capricho, sino un altar que protege. En el silencio cósmico que lo rodea, Tauro continúa siendo centinela de un reino invisible donde cada actitud humana deja huella. Lo que no tolera no nace del capricho, sino de la defensa de la paz que tanto cuesta mantener. En su camino, guiado por la constancia de las estrellas y el pulso firme de la tierra, sabe que preservar la armonía es un acto heroico, y que apartar las sombras que intentan romperla es tan necesario como respirar. Así avanza, no como un guerrero que busca batalla, sino como un guardián que defiende un santuario de valores, porque en su alma sabe que proteger lo justo, lo honesto y lo noble es la misión más grande que se le ha confiado bajo el cielo eterno. En los dominios silenciosos donde la luz de Venus acaricia la firmeza de la tierra, Tauro resguarda otros principios que rara vez son mencionados, pero que laten con fuerza en su interior como corrientes subterráneas que sostienen montañas. Entre ellos, la honestidad emocional ocupa un lugar sagrado. No tolera las máscaras que ocultan intenciones, las sonrisas vacías que no nacen del corazón, ni las palabras dulces pronunciadas con el propósito de manipular. Para él, el lenguaje del alma es transparente, y quien intenta disfrazar su verdad profana el vínculo invisible que une a los seres. Hay en Tauro una profunda devoción por el tiempo, no solo por su valor material, sino por el respeto que implica. La impuntualidad constante, el abandono de compromisos o la falta de consideración hacia los momentos compartidos son señales que hieren su espíritu. Entiende que el tiempo es un recurso que jamás regresa, y desperdiciarlo deliberadamente es como arrancar pétalos de una flor antes de que pueda abrirse. La ingratitud es otra herida que no soporta. Cuando ofrece su apoyo, su trabajo o su cuidado, lo hace con entrega total, sin reservas. Pero cuando lo recibido es tratado con indiferencia o desdén, siente que se menosprecia no solo el acto, sino la energía vital que puso en él. El agradecimiento para Tauro no es un formalismo, sino un reconocimiento sagrado de la conexión entre las almas. En su visión, la lealtad es una piedra angular. No tolera la traición silenciosa ni la complicidad con quienes dañan a los que ama. El doble juego, la palabra dada a dos frentes opuestos, o la presencia en lugares donde se conspira contra él o contra los suyos, son faltas que, una vez cometidas, levantan muros que no vuelven a caer. Su lealtad es profunda y constante, y espera lo mismo de aquellos que comparten su camino. La superficialidad en las relaciones también despierta su rechazo. No busca conexiones efímeras que se consuman en el brillo de un instante, sino la profundidad que se construye con gestos, confianza y presencia real. La frivolidad que trata los vínculos como objetos intercambiables le resulta incomprensible, porque para él cada alma que se cruza es única y merece un trato auténtico. La ausencia de responsabilidad es otra de las actitudes que no encuentra lugar en su mundo. Quien se excusa continuamente, evade sus deberes o culpa siempre a otros, rompe el equilibrio que Tauro tanto protege. En su universo, cada ser es guardián de sus actos y de las consecuencias que estos generan, y la madurez para asumirlos es signo de respeto hacia uno mismo y hacia los demás. El desprecio por la belleza, ya sea en la naturaleza, en el arte o en los gestos humanos, también es un vacío que no tolera. No se trata de un gusto estético superficial, sino de un reconocimiento de que la belleza es un lenguaje universal que nutre el espíritu. Quien la ignora o la destruye, niega una parte esencial de la experiencia humana y rompe el hilo invisible que une a las almas con lo divino. Así, guiado por la constancia de los astros y la firmeza de la tierra, Tauro sigue trazando un sendero donde cada actitud que lo rodea deja una marca indeleble. Protege con paciencia y fuerza el terreno de su vida, arrancando de raíz aquello que amenaza con marchitarlo. No lo hace por rencor, sino por la certeza de que su paz, su lealtad y su verdad son tesoros que merecen ser defendidos. Y bajo el manto eterno del firmamento, continúa como guardián imperturbable, asegurando que, mientras él exista, el reino del respeto, la nobleza y la armonía no será vencido.
En el vasto mapa zodiacal donde la tierra de Tauro se encuentra con la música silenciosa de las estrellas, existe un territorio de valores y límites que pocas veces se describen, pero que son parte inseparable de su fuerza. Entre esos confines, la falsedad revestida de cortesía es una de las actitudes que su espíritu no consiente. No se deja engañar por gestos vacíos ni por un trato amable que, en la raíz, esconde intenciones torcidas. Su percepción, afinada por la quietud de su elemento, reconoce el pulso de la autenticidad y detecta, como si escuchara bajo tierra, las vibraciones disonantes de la hipocresía. La irresponsabilidad afectiva es otro terreno donde su paciencia se marchita. Quien juega con los sentimientos ajenos como si fueran piezas de un tablero desconoce la profundidad con la que Tauro se vincula. El compromiso emocional no es para él un juego, sino una siembra que debe cuidarse con constancia, y quien promete calor para después entregar frío erosiona el terreno que él se esfuerza en mantener fértil. Hay en su alma un rechazo silencioso hacia la indiferencia ante la injusticia. No tolera a quienes, pudiendo actuar para evitar un daño, eligen la pasividad por comodidad o miedo. Su espíritu sabe que la estabilidad verdadera no se construye con silencio cómplice, sino con la firmeza de plantar cara a lo que rompe la dignidad humana. Eludir esa responsabilidad es, para él, negar la esencia misma de la convivencia. La humillación, ya sea pública o velada, es otra afrenta que despierta su fuerza. No concibe que la grandeza de uno se edifique sobre la degradación de otro, porque en su visión, cada ser tiene un valor intrínseco que no debe ser pisoteado. El desprecio intencional o la burla hiriente se convierten en señales de un espíritu pequeño que no tiene lugar en su círculo. El descuido hacia lo que se comparte, sea un bien material, un espacio común o un vínculo, lo percibe como una forma de desdén hacia la confianza otorgada. Tauro concede acceso a su mundo con prudencia, y cuando lo abre, espera que sea honrado con cuidado. La negligencia en ese terreno no solo destruye lo que se da, sino también el puente que une a las personas. La volatilidad en la palabra dada, esa costumbre de prometer bajo el calor del momento y olvidar cuando sopla otro viento, le resulta especialmente insoportable. Para él, la palabra es un contrato invisible que trasciende el instante, un juramento que se extiende más allá de la necesidad inmediata. Quien la rompe sin remordimiento muestra que no entiende el valor sagrado del compromiso. El desprecio por el esfuerzo ajeno también lo aparta. Conoce el peso de construir, de perseverar y de mantener, y no soporta a quienes minimizan el trabajo de otros como si fuera fácil o prescindible. En su corazón, cada obra es el reflejo del tiempo y la energía invertidos, y la desvalorización de ese empeño es un golpe contra el honor y la dignidad. Incluso el trato frívolo hacia los vínculos sagrados de la familia o de la amistad lo expulsa del alma de Tauro. Considera que hay lazos que no deben tratarse con ligereza, porque forman parte de la base emocional que sostiene la vida. Romperlos sin causa justa es arrancar raíces que han tardado años en crecer. En su caminar bajo el cielo eterno, Tauro no solo defiende lo que ama, sino que también levanta murallas invisibles contra actitudes que corroen, lenta pero implacablemente, la armonía que busca preservar. Sus límites no nacen de un capricho, sino de un compromiso con la integridad, con la verdad y con la paz que desea legar a quienes lo rodean. En su corazón, cada batalla contra la falsedad, la deslealtad o la indiferencia es una defensa de la belleza y la solidez que la vida merece. Y así, como un guardián que conoce el peso de su misión, se mantiene firme en la llanura de la existencia, viendo cómo los vientos cambian y las estaciones giran, pero sin permitir que lo sagrado en su mundo sea profanado. En la extensión serena y firme que Tauro custodia bajo el manto de las constelaciones, existen límites silenciosos que no siempre se nombran pero que sostienen su mundo con la misma fuerza con la que las raíces invisibles alimentan a un roble milenario. Entre ellos, la negligencia hacia la palabra escuchada es una de las faltas que más hiere su espíritu. Para él, escuchar no es un acto mecánico, sino un compromiso profundo con el otro, un espacio donde la atención y la presencia son ofrendas. Quien desprecia lo dicho, quien olvida lo confiado o interrumpe sin respeto, muestra que no sabe sostener el hilo invisible que une dos corazones en un diálogo verdadero. El oportunismo disfrazado de amistad es otra sombra que no tiene cabida en su vida. Tauro percibe con precisión cuando la cercanía de alguien nace de la conveniencia y no de la lealtad genuina. Reconoce a quienes se acercan solo para obtener, y su alma, regida por el valor de la reciprocidad, se aparta de esas presencias que ven en el vínculo un recurso y no un tesoro. La falta de compromiso con la verdad en los momentos difíciles es también una grieta que no tolera. Ante la adversidad,
espera claridad, aunque duela, y no tolera los rodeos o las medias verdades que se dicen para evitar un conflicto momentáneo pero siembran desconfianza duradera. En su visión, la verdad es un faro que se mantiene encendido incluso en la noche más oscura, y quien lo apaga deja a los demás a merced de la confusión. El desprecio por la calma y la paciencia que él encarna es una agresión sutil que no pasa desapercibida. Tauro no vive bajo el ritmo frenético de quienes corren sin destino, y cuando alguien menosprecia su manera de avanzar con pasos firmes y meditativos, percibe un desconocimiento de la sabiduría que encierra la quietud. No tolera la impaciencia destructiva que presiona para arrancar frutos antes de que estén maduros. La indiferencia hacia el bienestar común es otra actitud que lo aparta sin vacilación. En su forma de entender la vida, lo que se comparte debe cuidarse como si fuera propio, y quien actúa sin considerar el impacto en los demás rompe la armonía colectiva. Ese egoísmo, aunque sea sutil, le resulta un recordatorio de que no todos comprenden que la prosperidad real es una obra en conjunto. También le resulta insoportable la burla hacia lo sagrado, ya sea una creencia, una tradición o un símbolo con profundo valor para alguien. No se trata de rigidez, sino de respeto hacia aquello que sostiene el espíritu de una persona o de una comunidad. Quien ridiculiza lo que para otro es sagrado atenta contra la raíz misma de la identidad. El desprecio por la memoria y por las lecciones del pasado es un signo que lo inquieta profundamente. Tauro entiende que la historia personal y colectiva es un tesoro que se transmite de generación en generación, y quienes la ignoran o la desprecian están condenados a vivir sin cimientos, repitiendo errores que pudieron evitarse. Esa falta de conexión con el legado le resulta una traición silenciosa a todo lo que se ha construido antes. La incapacidad de cuidar lo que se recibe, ya sea una palabra de confianza, un espacio compartido o una oportunidad, despierta en él una fuerza protectora. No concibe que algo otorgado con buena voluntad sea tratado con descuido o desinterés. En su visión, lo que llega a las manos de una persona trae consigo la responsabilidad de preservarlo, honrarlo y multiplicarlo. Así, bajo el curso eterno de las estrellas, Tauro no solo levanta murallas contra las ofensas más evidentes, sino que también defiende con tenacidad aquellas fronteras invisibles que protegen la paz, la dignidad y el sentido de pertenencia. En su caminar, cada límite que sostiene es un juramento a la tierra y al cielo, un pacto silencioso de mantener intacta la nobleza en medio de un mundo donde a veces la prisa y la indiferencia amenazan con arrancar sus raíces. Y mientras los siglos giran, permanece como un guardián inmóvil y eterno, no por terquedad, sino porque sabe que hay cosas que, si se pierden, ya no pueden recuperarse. En los parajes donde la constelación de Tauro despliega su manto de tierra fértil bajo la luz constante de Venus, existe un terreno aún más profundo, un sustrato de principios y percepciones que rara vez se revelan pero que modelan cada una de sus elecciones. Entre esas fibras invisibles se encuentra el rechazo absoluto hacia la frivolidad en la palabra. No tolera que se hable por hablar, que se pronuncien promesas como si fueran hojas arrojadas al viento sin destino. Para su espíritu, cada palabra es una semilla que al caer debe encontrar tierra fértil para germinar, y quien siembra sin cuidado no solo pierde su voz, sino también la confianza que otros depositan en ella. Hay un límite infranqueable ante la manipulación emocional, esa estrategia silenciosa que busca torcer la voluntad ajena mediante la culpa o el miedo. Tauro percibe este veneno aunque se disfrace de ternura, y se aparta de quien lo practica, porque para él el vínculo debe nacer del respeto mutuo y no de cadenas invisibles que encadenan el alma. En su mundo, las decisiones libres son el verdadero terreno donde florece el afecto. La traición a la palabra dada en ausencia del otro es otra herida que no tolera. No soporta el doble rostro que halaga de frente y deshonra por la espalda. En su visión, la lealtad no se negocia según la presencia o la ausencia, sino que es una llama que debe mantenerse encendida aun cuando nadie la vigila. La ingobernable ansia de poder sobre los demás, disfrazada de liderazgo, le resulta insoportable. Tauro distingue entre guiar y dominar, entre inspirar y aplastar. Reconoce que el verdadero liderazgo se gana con ejemplo y constancia, no con imposiciones ni con la humillación de quienes no pueden defenderse. Siente rechazo hacia la burla de las emociones profundas, hacia quienes trivializan un dolor o minimizan una alegría. En su mapa interno, los sentimientos son aguas sagradas que deben tratarse con cuidado, porque en ellas habita la esencia de lo humano. La mofa ante un llanto sincero o el desdén ante un triunfo ajeno son signos de un espíritu pequeño, y Tauro, regido por el respeto, no permite que tal sombra permanezca en su cercanía. El desprecio por la reciprocidad, por el dar y recibir en equilibrio, también lo aparta. No tolera que alguien tome siempre sin dar, que consuma sin retribuir,
que reciba atención sin ofrecerla. Para él, las relaciones son un puente de doble vía, y si una de ellas se derrumba por desinterés, todo el lazo pierde sentido. La incapacidad de reconocer errores es otra de las barreras invisibles que mantiene firmes. Tauro sabe que todos fallan, pero aprecia la humildad de quien pide disculpas con sinceridad. Quien se aferra a la soberbia, aun sabiendo que ha herido, demuestra que no busca construir sino dominar, y en ese terreno él no puede permanecer. La ruptura deliberada de la confianza entregada es quizás uno de los límites más sagrados. Confianza significa para Tauro abrir las puertas de su hogar interior, y quien cruza ese umbral para dañar no solo pierde el derecho de regresar, sino que despierta una defensa implacable que jamás olvida la lección. Incluso la apatía constante hacia la vida lo aleja. No es que desprecie el descanso o la contemplación, sino que rechaza la negativa perpetua a crear, a crecer, a cuidar lo que se tiene. El alma de Tauro vibra en el acto de nutrir y edificar, y no puede permanecer cerca de quien arruina o deja marchitar sin luchar por preservar. Así, en su peregrinar bajo la bóveda celeste, Tauro no solo enfrenta las ofensas más evidentes, sino que protege con fuerza las delicadas leyes que mantienen la vida en equilibrio. Su rechazo hacia estas actitudes no nace de un orgullo vacío, sino de un compromiso profundo con la integridad y la armonía. Y mientras el tiempo se despliega como un río sin fin, él sigue firme en la ribera, guardando aquello que sabe que no puede recuperarse si se deja perder: la palabra limpia, la lealtad inquebrantable, el respeto al alma y la belleza de un mundo en el que el valor no se negocia. En el paisaje vasto y atemporal que Tauro custodia bajo el lento girar de las estrellas, existen profundidades que rara vez se revelan, corrientes silenciosas que modelan sus límites y que, aunque invisibles, sostienen la grandeza de su carácter. Entre ellas, el desdén hacia el esfuerzo sincero es una de las más firmes fronteras. No tolera que se minimice la dedicación de alguien, que se desacredite un trabajo realizado con amor o que se trate como insignificante lo que ha costado tiempo, energía y entrega. En su visión, cada obra lleva la huella de quien la ha hecho, y despreciarla es una falta grave contra la esencia misma del respeto. La trivialización de los compromisos compartidos es otro umbral que no permite cruzar. Cuando alguien asume una responsabilidad y luego la incumple sin causa justa, deja claro que no entiende el peso del acuerdo. Para Tauro, un compromiso no es una formalidad, sino un pacto sellado entre voluntades que debe ser sostenido con constancia, y quien lo rompe con ligereza pierde el derecho a su confianza. El olvido intencionado de los gestos recibidos es también una herida que no admite. No es que espere recompensas por cada acto, pero sí reconoce el valor del agradecimiento. Cuando alguien borra de su memoria lo que se le ha dado y actúa como si nunca hubiese recibido apoyo, muestra que no respeta la energía invertida en su bienestar. El abuso de la paciencia es una actitud que corta de raíz. Tauro es paciente por naturaleza, pero esa virtud no es un permiso para la desconsideración. Quien se aprovecha de su calma para estirar los límites hasta romperlos encontrará que, llegado el momento, esa paciencia se transforma en una puerta cerrada para siempre. La distorsión de la verdad con fines de control es otra presencia que no puede tolerar. La manipulación mediante la mentira o la omisión calculada para guiar a otros hacia un objetivo oculto destruye cualquier posibilidad de confianza duradera. En su mundo, la claridad y la franqueza son faros que guían las relaciones, y quien apaga esa luz queda perdido en su propio laberinto. Siente también un rechazo instintivo hacia el menosprecio de lo natural y lo auténtico. No puede compartir espacio con quienes ven la naturaleza como algo prescindible o con quienes niegan el valor de la sencillez que guarda la vida real. Para él, la conexión con la tierra, con sus ciclos y silencios, es parte de la verdad más pura, y la indiferencia hacia ello es una señal de desconexión que no quiere cerca. La frialdad deliberada frente a los momentos importantes es otra grieta que no permite que crezca. Cuando alguien elige mostrarse distante en instantes en los que el calor humano es necesario, revela una falta de sintonía con la esencia misma del vínculo. Tauro sabe que hay momentos en los que una palabra, un gesto o una simple presencia son tan valiosos como un tesoro, y no perdona que se niegue esa humanidad. La costumbre de hablar sin pensar, lanzando frases que hieren sin medir su impacto, lo aleja con rapidez. Reconoce que todos pueden errar, pero no tolera la reiteración de esa falta, porque sabe que las palabras tienen peso y que una vez dichas pueden dejar cicatrices profundas. Incluso la falta de celebración por los logros ajenos es una ausencia que le resulta insoportable. En su mapa interior, la alegría compartida fortalece los lazos, y quien no sabe alegrarse por el bien del otro revela un corazón encerrado en sí mismo. La envidia silenciosa,
aunque disimulada, es un humo que él reconoce y evita. Así, en su andar sereno pero indomable, Tauro mantiene viva una serie de principios que no cede ante ninguna presión. Sus límites no son muros de capricho, sino murallas levantadas para proteger el territorio donde la lealtad, el esfuerzo, la gratitud y la verdad florecen. Y bajo la vigilia eterna del firmamento, sabe que preservarlos no es una carga, sino un acto heroico que asegura que su mundo, construido con paciencia y fortaleza, permanezca intacto frente a cualquier sombra que intente corromperlo. En los dominios de la constelación que lo ampara, Tauro guarda silencios que son tan firmes como sus convicciones y tan profundos como sus raíces. Hay territorios internos que rara vez se mencionan, pero que sostienen su estructura moral con la solidez de una montaña que ha resistido 1000 inviernos. Uno de ellos es su intolerancia hacia el desprecio por la coherencia interna. Quien actúa en contradicción con lo que dice, quien cambia su postura según la conveniencia del momento, rompe un código invisible que Tauro defiende con celo. Para él, ser y parecer deben ir de la mano, pues la autenticidad es la piedra angular de cualquier vínculo duradero. La falta de cuidado en los detalles que importan es otra de las actitudes que lo apartan. No se trata de perfeccionismo superficial, sino de la conciencia de que en los pequeños actos se revela el respeto y la consideración hacia el otro. Un saludo olvidado, un gesto omitido, una atención negada en un instante crucial son señales de una desconexión que para él resulta incompatible con la lealtad. Tauro siente también un rechazo profundo hacia la apropiación indebida, no solo de lo material, sino de las ideas, los méritos o las creaciones ajenas. Percibe en ese acto una negación de la justicia más básica, un intento de borrar la huella de quien ha sembrado para que otro coseche sin esfuerzo. Esa conducta es, a sus ojos, una traición que erosiona el terreno de la confianza de forma irreversible. El desdén por la palabra ajena en momentos de vulnerabilidad es otra sombra que no admite. Cuando alguien se abre, cuando muestra sus miedos o comparte sus heridas, espera escucha y respeto, no juicios ni indiferencia. Quien convierte la confidencia en motivo de burla o la utiliza como arma pierde todo derecho a permanecer en su vida. Siente un límite inquebrantable ante quienes actúan con arrogancia intelectual, aquellos que usan el conocimiento como herramienta para aplastar en vez de para guiar. Para él, la verdadera sabiduría se comparte con humildad, y la altivez que humilla es una distorsión de su sentido más puro. El rechazo a la armonía estética y emocional también marca su discernimiento. No tolera las energías que, por descuido o por intención, siembran caos innecesario en un entorno que podría ser un refugio. En su visión, el espacio donde se habita es una extensión del alma, y la convivencia requiere que ese espacio sea cuidado como un jardín común, no invadido por la tempestad de quien no sabe contenerse. La negación constante a reconocer el valor de las raíces, de las tradiciones y de los vínculos ancestrales le resulta incomprensible. No es que sea prisionero del pasado, pero entiende que la fuerza del presente se alimenta de aquello que nos precede. Quien desprecia o ridiculiza esa herencia, para él, rompe el hilo que conecta a los seres con su historia y su sentido de pertenencia. La actitud de competir de manera desleal, de avanzar a costa de derribar al otro, es otro punto donde su paciencia se disuelve. Tauro respeta la superación personal, pero cuando el triunfo se edifica sobre el derribo ajeno, pierde su nobleza y se convierte en una victoria vacía. En su camino, la competencia justa es un impulso hacia el crecimiento, la injusta, una señal de bajeza que no merece reconocimiento. Incluso el desinterés perpetuo por nutrir lo que se tiene lo aleja. No concibe que alguien reciba un vínculo, un proyecto o un espacio y lo deje marchitar por apatía. En su mirada, todo lo que se nos entrega trae consigo la responsabilidad de cuidarlo, mejorarlo y protegerlo, y quien lo abandona sin luchar demuestra que no comprende el privilegio de poseerlo. Así, mientras las estrellas marcan ciclos eternos en el firmamento, Tauro sigue fiel a un código que no necesita ser escrito, porque vive en su pulso y en su mirada. Cada actitud que rechaza no es fruto de una simple preferencia, sino una defensa activa de la dignidad, la reciprocidad y el respeto profundo por lo que da forma y sentido a la vida. En su andar, se mantiene como un guardián que no negocia con lo que degrada, porque sabe que la verdadera fortaleza no está en resistir cualquier trato, sino en elegir, una y otra vez, preservar lo que merece permanecer intacto frente a la corrosión del tiempo y de las sombras. En el reino silencioso que Tauro habita bajo la protección constante de Venus, hay líneas invisibles que marcan territorios donde su paciencia no llega y donde su perseverancia se convierte en muralla. Entre esos límites ocultos se encuentra su rechazo a la indiferencia hacia el sacrificio ajeno. Para él,
cada esfuerzo que alguien hace por otro es una chispa de nobleza que debe reconocerse, y no tolera a quienes reciben sin mostrar gratitud o se benefician sin valorar la entrega de tiempo, energía y dedicación que hay detrás. Percibe este desinterés como una grieta que corroe el espíritu de cualquier vínculo. La falta de consistencia en la conducta es otra herida que no acepta. Tauro es un signo que construye sobre la previsibilidad y la confianza, y cuando alguien cambia de ánimo, de palabra o de propósito con la misma facilidad con que cambia el viento, su alma se resguarda. No busca rigidez, pero sí la certeza de que quienes le rodean sostendrán una dirección y no se dejarán arrastrar por caprichos o impulsos sin raíz. La ausencia de consideración hacia el tiempo de los demás es también una de esas actitudes que rechaza. No se trata solo de puntualidad, sino de respeto por la vida del otro. Quien retrasa, interrumpe o posterga de manera constante muestra que no entiende que el tiempo es un recurso sagrado e irrepetible. En su visión, valorar el tiempo ajeno es una forma silenciosa pero profunda de honrar a quien lo entrega. El desprecio hacia el esfuerzo colectivo lo aparta con firmeza. Tauro entiende que muchas obras, logros y sueños no son fruto de una sola mano, sino de voluntades unidas, y cuando alguien se atribuye todo el mérito o ignora las contribuciones de los demás, detecta en ello una fractura moral que lo aleja sin retorno. La frivolidad en el manejo de la confianza es otro de los muros que jamás derriba. La confianza, para él, no es un obsequio casual, sino una llave que abre su espacio más íntimo. Quien la toma y la usa de manera descuidada o interesada demuestra que no comprende su valor. Una vez rota, esa llave no vuelve a forjarse con facilidad. La omisión de la verdad en situaciones decisivas, incluso sin una mentira directa, le resulta insoportable. Callar lo que se sabe cuando esa verdad puede proteger, guiar o salvar, es para él un acto que hiere tanto como la falsedad. En su universo, la verdad es el cimiento de toda estructura sólida, y sin ella, cualquier vínculo o proyecto está condenado a colapsar. También se aparta de la falta de compromiso con el cuidado del entorno que se comparte. No tolera el descuido de un hogar, un espacio de trabajo o cualquier lugar común donde la convivencia se sostiene en el respeto mutuo. Para él, mantener un entorno cuidado es un acto de reciprocidad y de reconocimiento hacia todos los que lo habitan. La incapacidad de alegrarse por el bienestar de los demás es otra sombra que no admite. La envidia, incluso disimulada, es un veneno que él detecta en los gestos y en los silencios. En su visión, compartir la alegría multiplica la abundancia, y negarse a celebrarla revela un corazón cerrado que no sabe vivir en comunidad. Incluso el uso constante de la ironía para menospreciar o restar valor lo aleja. Reconoce que el humor puede ser un puente, pero cuando se utiliza para ocultar ataques, para ridiculizar o disminuir, deja de ser un juego y se convierte en un arma. Tauro, regido por un sentido profundo del respeto, no permite que ese tipo de veneno permanezca cerca de su vida. Bajo el paso eterno de las estaciones, Tauro sostiene estos límites no como un acto de rigidez, sino como una forma de proteger el equilibrio que ha cultivado. Sus fronteras son guardianes invisibles que resguardan su mundo, no por miedo, sino por la certeza de que la verdadera fortaleza se encuentra en preservar aquello que da sentido a la existencia. Así camina, sin prisa pero sin pausa, defendiendo la dignidad, la verdad y la lealtad como quien protege un fuego sagrado que no debe apagarse jamás. En la amplitud serena que habita entre el horizonte y las estrellas, Tauro resguarda silenciosamente códigos que rara vez se pronuncian, pero que dictan con firmeza quién puede permanecer a su lado y quién debe quedar atrás. Hay un límite infranqueable hacia quienes profanan la intimidad de forma imprudente. La vida interior de cada persona, con sus pensamientos, emociones y recuerdos, es un santuario que merece reverencia. Tauro no admite la intromisión disfrazada de curiosidad ni el abuso de la confianza que permite acceder a esos espacios. Para él, lo que se entrega en el plano íntimo es un voto tácito de respeto que no puede ser roto sin consecuencias definitivas. La actitud de desprecio hacia el silencio también marca una separación definitiva. En un mundo que se precipita en ruido constante, Tauro entiende que el silencio no es vacío, sino un campo fértil donde se gestan las ideas y la calma. Quien teme al silencio y lo llena compulsivamente con palabras huecas o ruido innecesario revela una desconexión con la profundidad y la reflexión, elementos que para él son vitales. La explotación de la buena voluntad ajena es otra sombra que no tiene lugar en su mundo. Hay quienes, al ver la disposición generosa de otro, la convierten en una fuente de la que extraen sin medida, sin intención de devolver o equilibrar. Tauro, que otorga con amplitud, no tolera que su entrega sea tomada como obligación o como recurso inagotable.
Cuando detecta esa intención, cierra las compuertas con la misma determinación con la que protege lo que es suyo. El desprecio hacia la estabilidad emocional es igualmente inaceptable. Quien genera conflicto de manera deliberada, alimenta tensiones innecesarias o convierte la convivencia en un terreno de lucha constante, socava el pilar sobre el que Tauro construye su paz. No es que rehuya de las tempestades inevitables, pero jamás permitirá que la tormenta sea invocada por mero capricho o búsqueda de drama. La falta de respeto hacia los ritmos naturales de las cosas es otro límite invisible. En su visión, todo tiene un tiempo de maduración, un vínculo, un proyecto, un sueño. Quien pretende forzar la flor a abrirse antes de tiempo o arranca el fruto antes de que esté listo no solo destruye el resultado, sino que rompe la danza sagrada entre paciencia y recompensa. Siente rechazo ante quienes hacen de la indiferencia una máscara para evitar el compromiso emocional. Tauro reconoce que no todo se puede sentir de la misma manera, pero la frialdad intencionada para no involucrarse, para no dar más de lo mínimo, es una forma de cobardía que no encaja en su mundo. El compromiso, para él, es sinónimo de presencia real, y la ausencia deliberada es una traición silenciosa. La negligencia hacia la palabra como herramienta de construcción también lo aparta. Quien usa el discurso solo para ganar debates, humillar o imponerse, sin importar la verdad o la justicia, revela una ambición egoísta que rompe el tejido de la comunicación honesta. Para Tauro, las palabras tienen peso de piedra y aroma de tierra recién labrada, deben servir para erigir puentes, no para derribarlos. El olvido intencionado de los actos de bondad recibidos es otra falta que marca distancias eternas. No espera que se viva en deuda, pero sí que se reconozca el valor de lo que se ha dado y se devuelva, aunque sea en otra forma, el gesto recibido. Quien se beneficia y luego borra su rastro demuestra que no sabe sostener un vínculo que respete la reciprocidad. También se aparta de quienes juegan con la esperanza de otros, prometiendo caminos que nunca van a trazar, ofreciendo destinos que no tienen intención de cumplir. La esperanza, para él, es una luz sagrada que debe cuidarse, apagarla con mentiras es un acto que no se perdona, porque deja cicatrices profundas que tardan años en sanar. Bajo la luz eterna de las estrellas, Tauro sostiene estos principios como un guardián que no cede ante la presión del tiempo ni del entorno. Cada límite que traza es un juramento silencioso a la tierra que lo sostiene y a la constelación que lo guía. Protege no solo lo que tiene, sino lo que representa, un espacio donde la lealtad, la gratitud, la verdad y la calma pueden florecer sin ser amenazadas. Y así avanza, lento pero invencible, preservando en su paso un territorio donde lo digno no se negocia y donde la integridad es tan inmutable como el cielo nocturno.